ṃaantak bwe. Amen. Ej juon maroñ ke jutak ippān doon? Ilo ad wōnṃaanḷọk im kōpeḷe iien in kōn jar. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō in ba amen? Ej jouj jen kaṃṃoolol Anij ijo jej pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij. Anij aolep utiej im nōbar rej ñan kwe ilo raelepen rainin Anij. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ jān dik ñan rūtto Anij. Kōjeraaṃṃan ro im rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Anij. Irooj, ajewōj music Anij ilo an lead kōm ilo nōbar Anij. Kōjeraaṃṃan karijeraṃ Anij ilo an bōktok naan eo aṃ Anij, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm Anij. Ilo am pojak in roñjake ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm ilo raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar kwōj pād ijin. Lotok armej rein aṃ Anij Irooj, kōṃṃan bwe kōmin anemkwōj ilo am itok im nōbar eok Anij, kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo eutiej, ejjeḷọk bar ijellọkūṃ Anij. Irooj, aolep nōbar rej ñan kwe Anij. Irooj, kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Irooj, koṃṃool im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Kōmro ñe reiwōj ñan armej eo turuṃ, ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ewōr juon ri ba dān in mour eo, fountain eban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk tūroon an im lutōk dān in rej ba tọọrtok ilo ña. Ewōr juon ri ba dān in mour eo, fountain eban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk tūroon an im lutōk dān in rej ba tọọrtok ilo ña. Jino aṃ kōm laḷḷọk, jino aṃ kōm ñan aebōj in im eb ilo rej ba in, eb ilo rej ba in. Jino aṃ kōm laḷḷọk, jino aṃ kōm ñan aebōj in im eb ilo rej ba in, eb ilo rej ba in. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Juon ri ba dān in mour eo, fountain eban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk tūroon an im lutōk dān in rej ba tọọrtok ilo ña. Kwōn jino aṃ kōm laḷḷọk, jino aṃ kōm ñan aebōj in im eb ilo rej ba in, eb ilo rej ba in. Jino aṃ kōm laḷḷọk, jino aṃ kōm ñan aebōj in im eb ilo rej ba in, eb ilo rej ba in. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ñan ippān doon, tuwaak ilo revival. Tuwaak ilo revival in mour kūr ñan etaṃ Irooj. Itok ñan ijin ewōr juon revival jino aṃ ñan e. Come on, tuwaak ilo revival in. Tuwaak ilo revival in mour kūr ñan etaṃ Irooj. Itok ñan ijin ewōr juon revival jino aṃ ñan e. Hallelujah. Amen. Ej etan niñeḷọñ. Ej etan rōkeñḷọñ. Im ep, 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 ep ilo revival in. Im ep, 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 ep ilo revival in. Etan niñeñḷọñ. Ej etan rōkeñḷọñ. Come on, tuwaak. Im jen tuwaak, tuwaak ilo revival in. Im tuwaak, tuwaak ilo revival in. Etan niñeñḷọñ. Ej etan rōkeñḷọñ. Laṃōj. Im jen laṃōj, laṃōj ilo revival in. Im laṃōj, laṃōj, o, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Hallelujah. Ej etan niñeñḷọñ. Ej etan rōkeñḷọñ. Im ep, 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 ep ilo revival in. Im ep, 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 ep ilo revival in. Etan niñeñḷọñ. Ej etan rōkeñḷọñ. Tuwaak. Im jen tuwaak, tuwaak ilo revival in. Tuwaak, tuwaak ilo revival in. Etan niñeñḷọñ. Ej etan rōkeñḷọñ. Im jen laṃōj, laṃōj ilo revival in. Laṃōj, laṃōj, o, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Hallelujah. Praise God, ij nōbar eok. Praise God, ij wūjtak eok. Praise God, ij nōbar eok, wūjtak eok, kautiej eok ad Irooj. Kwe ejjerokañ, ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nōbar eok, inaaj wūjtak eok, inaaj al im kotak, kotak etan ad Irooj. O, inaaj al im nōbar Irooj. Inaaj al im nōbar etan. Bwe ej tōllọk im kọkkure aiboojoj im kajoor im nōbar. Ear juon al ekāāl ibūruō. Al kōn jam ko rekwōjarjar. O, al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Come on, peron, inaaj al. O, inaaj al im nōbar Irooj. Inaaj al im nōbar etan. Bwe ej tōllọk im kọkkure aiboojoj im kajoor im nōbar. O, ear juon al ekāāl ibūruō. O, al kōn jam ko rekwōjarjar. O, al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Praise God, ij nōbar eok. Praise God, ij wūjtak eok. Praise God, ij nōbar eok, wūjtak eok, kautiej eok ad Irooj. Kwe ejjerokañ, Praise God, iwūjtake. Praise God, inōbar. Ad Irooj, bwijjero kab ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña, inaaj nōbar e, inaaj wūjtake, inaaj al im kotak, kotak e. Come on, jilkin ṃaan. Praise God. Oh, praise God, inōbar e. Praise God, iwūjtake. Praise God, inōbar e, wūjtake, kautiej ad Irooj. Bwijjero kab ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña, inaaj nōbar e, inaaj wūjtake, inaaj al im kotak, kotak etan ad Irooj. Eṃṃan, lelōñḷọk ainikien ilo aṃ kautiej Anij eo kwōj pād ie. Jetōb Kwōjarjar, kwōjruwainene. Āinwōt kōto ej itok jān tūroon eo an. Im āinwōt ṇoon otemjej rej jurū. Āinwōt kōto ej itok jān tūroon eo an. Im āinwōt ṇoon otemjej rej jurū. Āinwōt kōto ej itok jān tūroon eo an. Im āinwōt ṇoon otemjej rej jurū. Kōtḷọk bwe kajoor eo aṃ en iṃwe kōj otemjej, bwe kwōn kobrak kab eo an ajiep ḷọk. Kōtḷọk bwe kajoor eo an en iṃwe kōj. Aet inaaj. O aet inaaj al, O Rilọmọọr ñan kwe. Juon alikkar, juon alikkar. Jen lōñ ñan ṃaan. Aet inaaj al. Aet inaaj al. Kotak ainikem ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk peiṃ im kautiej King of King. O Jisōs, koṃṃool. Itok ilo aṃ anemkwōj. Itok ilo aṃ peran. Leḷọk ijo eṃṃan tata ñan Jisōs. Jen nebar e. Aet kōmij nebar eok Jeova. Koṃṃool. Koṃṃool kōnke kōm maroñ in pād ijin. Kōm maroñ in nebar Anij eo am emour. Kōm maroñ in itok im ba koṃṃool. Kōnke kwōj Kiiñ, kwōj Irooj im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Aet inaaj al. Aet inaaj al. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jen nebar e. Jen nebar Jeova. Jisōs koṃṃool. Aet juon alikkar. Juon alikkar. Nebar e. Nebar e. Ainikien ko. Aet inaaj nebar e. Nebar eok. Eutiej. Eutiej ta. And sing my soul. And sing my soul, my Savior God to thee. How great, how great thou art. How great, how great thou art. And sing my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou. Edeṇe ippān doon, aet inaaj al. Jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Aet inaaj al, O Rilọmọọr. Juon al. Aet Jisōs koṃṃool. Jen nebar e. Nebar e. Ainikien ko. Aet inaaj nebar e. Nebar eok. Eutiej tata. O Jisōs koṃṃool. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij nebar eok āinwōt juon Anij eḷap. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Etaṃ eutiej bōtata. Āt eo kōmij itok bwe kōmin kaṃṃoolol e. Āt eo kōmij itok bwe kōmin kautiej e. O koṃṃool kōn men in kabwilōñlōñ kein kwōj kwaḷọk ñan kōm. Eñin ijo kuṇaam bwe kōmin itok im kaṃṃoolol eok im ba Irooj koṃṃool, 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 koṃṃool. O kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im kōmij nōbar eok. Jisōs koṃṃool. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo raelepen rainin. Bōlen elōñ lowaan ṃwiin ear itok kōn elōñ nañinmej ko ilo ānbwin. Im kwōj aikuj kemour an Anij. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Irooj ej pād ijin ñan kemour. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Elōñ struggle. Elōñ men ko kwōj kōṇaan bwe Anij en jipañ eok kaki. Come on, wōnṃaantak. Elōñ ro kōṇaan itok im jutak kake er. Kwōj pād ilo online im kwōj aikuji Anij ilo raelepen rainin. Ña ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Emaroñ ilo living room eo aṃ. Emaroñ ilo an wa eo aṃ. Ña ikōṇaan bwe kōjro en joḷọk jidik iien im itok iṃaan mejān Kiiñ im Kiiñ kōn aolep ban im ṃōjṇọ. Jisōs ej pād ijin. Jisōs ej pojak in bōktok kemour. Hallelujah. Aolep rein ijin ṃaan, lelōñḷọk peiṃ. Kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij. O Jisōs, koṃṃool. Ña ij jar kōn kemour. Ña ij jar kōn kemour. Ña ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej. Jisōs, bōktok kemour. Jisōs, bōktok kemour. Jisōs, bōktok kemour. Uñūri jān ioon mañin ñan lọpiden neen. Aolep struggle ko rej pād, Irooj Anij, kōrọọl ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Kemour. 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 Kemour ilo etan Jisōs. Kemour. Complete healing. Complete healing ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ña ij jar kōn kemour, ña ij jar kōn kemour. Ña ij jar kōn kemour bwe en itok ioon im uñūri jān ioon mañin ñan lọpiden neen. Kwōj Anij in kemour, kwōj Anij in kemour. Aolep nañinmej, aolep cancer, aolep disease, ilo etan Jisōs, leave the body, ilo etan Jisōs. Eṃṃakūt, eṃṃakūt jān ānbwin in. Eṃṃakūt jān ānbwin in. Eṃṃakūt jān ānbwin in, ilo etan Jisōs. O kūtuon mour. O kūtuon mour, ilo etan Jisōs. O kūtuon mour, ilo etan Jisōs. Kemour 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 ilo etan Jisōs. Mej ilo etan Jisōs. Loḷọkjeṇ. Loḷọkjeṇ ilo etan Jisōs. O, koṃṃool. Kōnke kwōj Anij in kemour. Kwōj Anij in kemour. Ña ij jar kōn kemour. Ña ij jar kōn kemour. O, ilo etan Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kemour ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs, kemour. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Jisōs wōt ej uwaak ñan mour eo. Aet emaroñ, aet emaroñ. O, ej otemjej rejaḷ im nebar etan. Kōn Kiiñ in lañ im laḷ. Koṃṃool Irooj. jenaaj koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej, include rein rej tune in ilo raelepen rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōnke kwōj juon Anij in kemour. Kwōj Anij eo eobrak kōn kemour. Im ij lewōj aolep rein rej tune in im rein rej jutak ijin bwe kwōn bōktok kemour eo aṃ ioer. Uññūr er jān ioon ṃōñier ñan lọpiden neer. Ij jar kōn kajjojo nañinmej ko rej pād ilo ānbwin bwe kwōnaaj jino aṃ bōkḷọk jān ānbwin kein. Nañinmej ko me rej pād ilowa, Irooj, kwōj jino aṃ tūṃṃoṇe im bōkḷọk jān ānbwin kein. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo raelepen rainin ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jenaaj errā ippān doon. Amen. Ewōr jete epojak in jar ilo raelepen rainin, ba amen. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn iien in. Ij lewōj aolep men in aikuj kein am. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im kōmij kūr ñan Anij eo am emaroñ men otemjej. Anij eo ej kwaḷọk ilo naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Ij lewōj men in aikuj kein am bwe kwōn jipañ kōm im kake ñan kōm, meet-i aolep ban im ṃōjṇọ kein. Lewōj aolep rein rej tune in bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Ilo tōṇọ, ilo jikin eluṃ, ijo alelọk kwōj pād. Ilo tōṇọ, ilo awa elu, tōtar wōt eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ilo tōṇọ, ilo jikin eluṃ, ijo alelọk kwōj pād. Ilo tōṇọ, ilo awa elu, tōtar wōt eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikūm, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā, jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikūm, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok, ikōṇaan uññūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ej, koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin, ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād ijin, en ba amen. Praise God. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im tōñ ñan e im ba, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Eñin ej eklejia. Eñin ej iṃōn jar. Ej ilo ad wōj ṃōṇōṇō ippān doon im kwaḷọk ke Jisōs ej mour ilo mour ko ad. Amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn rainin. Im ro rej kobatok ilo online, ak service in ilo online. Jej itok bwe jen welcome e kajjojo family. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein, ak eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ṃae jein aṃ kobatok im pād ilo service kein. Ri pālle rej ba first time. Ri Ṃajeḷ ilo tōre ko rej ba ṃae jein aṃ kobatok. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ im kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Amen. Ekwe, jej maroñ ke leḷọk karuwainene ñan aolep family kein, include rein rej tune in ilo raelepen rainin. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro reḷḷap, jined im jemed, Global Pastor Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed, Pastor Dan, Pastor Betty, im kōmro im aolep rikaki rein. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Ña ijeḷā weekend eo inne ear juon weekend eo epoub ñan aolep ebajjeet. Kōnke jet raar pād ilo lake kaṇ, jet raar kōllaadikdik ilo iturin wūt ko. Im rainin kiiō jej itok bwe jen leḷọk ijo eṃṃantata ñan Irooj. Amen. Im ikōṇaan bōk iien in im kile aolep, aolep family. Koṃṃool kōn aṃ likūt iien ko aṃ raorōk im itok im kobatok im ṃōttam ilo service kein. Eñin men eo aolep iien ña ij ba ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe eklejia in ilo Springdale ej ṃōṇōṇō in kadeḷọñtok family eo aṃ, ṃōttan family eo aṃ. Eḷaptata bwe kōjro en jiṃor rūttoḷọk ilo mour in Jetōb. Aolepen kōjām kein, ijo kwōj pād ie ilo Rogers, ilo Fayetteville, im ilo ijin, ekwe kōmin kōṇaan kadeḷọñtok eok im family eo aṃ ijo kwōj kōṇaan kate tok ie, im kōṃṃan bwe kwōn rūttoḷọk ilo mour in Jetōb. Leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen ilo raelepen rainin. Amen. Ekwe, jouj naaj leḷọk kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe, erkein ej announcement ko, ewōr jejjo announcement ko ikōṇaan barāinwōt kakeememej kōjwōj ilo wiik in ej itok. Elōñ ro renaaj bōk eddo in jerbal kein ilo iien in kōmro naaj jako jān ijin im ilọk ñan conference eo ad ilo Dallas. Im ñe eṃṃan im ejjeḷọk utaṃwe ñan raan eo ilju, ekwe family in enaaj jino eṃṃakūt en kōṃṃani ta kein me jej aikuj in kadedeḷọk ilo conference in. Amen. Im 10 raan, 8 ḷọk ñan 10 im wōnṃaanḷọk ej iien ko me kōjwōj enaaj itaakḷọk ilo Dallas. Im jekōṇaan bar remind e kōjwōj kōn iien kein jej eṃṃakūt, 8 ej ilo raan in Monday, ḷọk ñan 9 kab 10 āliktata ej iien ko im ro renaaj ruṃwij tok. Ekwe, jekōṇaan bar kakeememej kōjwōj. Im address eo an ijin jej jibadekḷọk, jenaaj post e ilo aolepen social media ko an King, bwe kōjwōj en jeḷā ia in jej ilọk ñan e. Amen. Im ilo iien in kōmro naaj jako ilo raan in Wōnje enaaj itok, Rikaki Mario an itok, enaaj kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein. Amen. Ejja ilo wiik ṇe wōt, ilo Sunday AM kab PM, rikaki Mario enaaj barāinwōt kwaḷọk ñan kōjwōj ilo iien in. Im barāinwōt enaaj lale eddoin jar im service ko ilo King Springdale. Ikijjien jerbal ko an business, ekwe chairman in adeañ enaaj wōnṃaanḷọk wōt im lolorjake jerbal kein adeañ āinwōt juon adeañ chairman. Ewōr jete jerrā en ba amen. Ekwe, erkein ej announcement ko jekōṇaan karoñ kōjwōj kajjojo aolepen raan kein, jān raan eo ilju, elōñ ro renaaj lale prayer meeting kein, im kajjojo rikaki rein renaaj lead-i prayer meeting kein, im kōjparok iien jar kein ad. Amen. Ekwe, erkein ej announcement ko, 22 raan ej resume aolep jerbal ko ilo ijin ālikin wōt conference in July 22, ej rọọl aolep ministry service ko me jen kar kōṃṃani, rej bar rọọl ilo July 22 raan. Jān 10 raan im wōnṃaanḷọk, enaaj ejjeḷọk prayer meeting, prayer meeting enaaj kōṃṃan ilo Dallas. Enaaj ejjeḷọk ijin, im barāinwōt service eban kōṃṃan ijin, enaaj kōṃṃan ilo Dallas. Meḷeḷein campus in enaaj kilōk ṃae iien aolep im rọọltok. Jān 10 raan im wōnṃaanḷọk. Jān jete raan? Okay. Kakūlier bwe kōjro en jab naaj aoltok ālik. Jete kar raan eo en kar bōjrak men kein. Enaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo Dallas. Aolep prayer meeting, aolep service, im ro me rej jab maroñ in itok ilo iien in, ekwe tune in. Bwe enaaj pād ilo social media aolepen ta kein jenaaj kōṃṃani. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, ñe ebar wōr kōjjeḷā, jemeḷọkḷọk, jenaaj bar kōjjeḷāik koṃ. Ak jọteen in, ej katak eo adeañ āliktata ilo ijin, im ij tōmak aolep enaaj pojak ñan aer itok ilo conference in. Amen. Amen. Ekwe, rainin jej itok bwe jen katōk ine. Ewōr jete ri kat ej pojak in kat en ba amen. Ña ij bwebwenato ippān jet iaan youth rein im rej kajjitōk, rikaki, ewōr aṃ kar jeḷā kajjien rikaki ta in? Im iar ba, wow, ej juon kajjitōk eṃṃan. Im ña ij jino aō uwaake ajri rein. Ṃokta jān aō kar jeḷā kajjien rikaki ta in, elōñ ro raar itok ṃoktaḷọk im plant seed kōn Arkansas. Im ālikin aer kar plant seed kōn Arkansas, raar rọọlḷọk ñan ippān im ba, juon eṇ jikin ilo Arkansas, ebooḷ ri Ṃajeḷ. Ak ña ij tōmak jej aikuj in tōpar ri Ṃajeḷ rein. Im rikaki in ear kōṃṃane juon an trip im lotok kōj ijin. Im ke ej itok im bōktok team eo an, raan eo jinoin tata, Sunday eo jinoin tata, ear kōpeḷḷọk service eo an ri Ṃajeḷ. Kōmro maroñ in itok im jeḷā Anij. Jān raan eo ñan rainin, baaṃle in ej serve wōt ñan rainin. Ebajjeet, kōnke ewōr jet baaṃle ilo Maui raar ta, ekkat ine. Im ña ij reilikḷọk im kalimjek wāween an kar group kein itok. Elōñ raar itok im bōjrak ilo kajjojo state. Ticket ko raar kōjerbali emaroñ in buddy pass, emaroñ in juon one way. Ak jaar lo būruon kōṇaan tōpar armej rein ijin. Jet raar joḷọk awa im bar awa im bar awa ilo airport. Ak raar jab give up. Raar jibadektok ijin. Kōnke ewōr likao im jiroñ ro ilo Arkansas rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Rainin ña ikōṇaan bwe kwōn reitok reitak. Jej lo ta in ear bōk jikin elōñ iiō remootḷọk. Juon in eklejia ej pād ijin. Im jān eklejia in, 74 eklejia rej bōk jikier rainin. Jān ta? Jān ta eo raar kōṃṃane. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Come on, ewōr jete ej kaṃṃoolol Irooj? Likao im jiroñ raar itok im serve im kōṃṃane ta eo Anij ear kūr er ñan kōṃṃane. Rainin ejjañin jeṃḷọk an Anij kwaḷọk an aiboojoj ilo eklejia kein an Kiiñ. Im rainin ña ikōṇaan encourage eok jān juon iaan eoon kein eṃṃakijkij ad kakememej doon ilo 2 Korint 9. Ña ij riiti jiljino eoon laḷwaj ilo ad kōpooj būruod ñan katōk juon ine. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo jej tōmak. Aolep ren ba tōmak. Aolep ren bar tōmak. Ña ij riiti 6 eoon, ej ba, keememej men in. Eo ej jeir ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej jeir ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. 7 eoon ej ba, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōlmarok, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ta? Leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj, bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej koṃij aikuji. Edik amen, en kar aolep ilowaan ṃwiin ren ba amen. Ilo bar juon wāween, joñak eo jej leḷọk ñan Anij ej joñak eo Anij ej letok ñan kōj. Ij bar ba, joñak eo jej leḷọk ñan Anij ej joñak eo Anij ej letok ñan kōj. Ebajjeet ej ba ijin, eo ej jeir ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej jeir ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Kiiō in kōṃṃane juon kajjitōk. Ewōr jete kōṇaan men ko reḷap en ba amen. Ewōr jete kōṇaan men ko reddik? Ña ij jab tōmak ilowaan ṃwiin ejjab errā. Ebajjeet kōnke kōjro jab kōṇaan men ko reddik. Jekōṇaan men ko reḷap. Amen. Bōtaab ej aikuj in wōr kwōn, aolep ren ba kwōn ak errā. Jān lio kab ḷeo ñan leḷọk ta eo erro ar kọkoṇe bwe erro leḷọk im katōk juon ine. Kwōjeḷā ipedooj ilowaan ṃwiin, elōñ ine ko jej tōmak Anij kake. Elōñ family member ro jej jeḷā kōn lọmọọr. Elōñ likao im jiroñ relukkuun epaake kōj, friend ro jej jeḷā kōn lọmọọr. Ewi wāween? Ej ilo ad itok im plant seed. Katōk juon ine. Ba ine in ña ij katōke. Ña ij tōmak kōn rein ṃōtta ilo Northwest. Im ijoko jet. Bwe juon raan ña inaaj ḷak lo er rej ri-Kristian. Ña iar etal ñan Celina, Ohio, im lo friend rein aō me raar lukkuun ettoḷọk jān Anij. Rej ri-Kristian. Ej ke kōketak eok? Ña iar lukkuun ketak. Bwe jet likao ro me raar lukkuun ettoḷọk jān Anij. Raar jab jeḷā Anij. Ak rainin rej jerbal ñan Anij āinwōt kwe im ña. Kwō kōṇaan ke? Kwō kōṇaan ke bwe family eo aṃ en itok ñan lọmọọr? Kwō kōṇaan ke bwe ro nukuṃ ren itok ñan lọmọọr? Kwō kōṇaan ke bwe city eo aṃ en itok ñan lọmọọr? Plant seed kōn ta eo kwōj plant seed kake. Rainin jej itok bwe jen katōk juon ine. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Ilo eklejia in jilu men ko ej tōmak kake. An armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Juon in ine ilo aṃ katōke im ba Irooj, family eo aō enaaj jeraaṃṃan. Kōm ban bar jerata. Kōm naaj etal jān Jerata Island ñan Jeraaṃṃan Island. Eṃōj ke aṃ etal ñan outer island? Im kwō ba ña ij etal ñan Epoon, ijeṇ ej make wōt eṃṃantata jān aolep aelōñ. Amen. Amen, enana Epoon. Amen, enana Epoon. Kwōjaje ke enana Epoon. Eḷap an eṃṃan Epoon. Amen. Praise God. Kwōnaaj etal jān jeraṃōl ñan jeraaṃṃan. Amen. Im rainin jej itok bwe jen katōk juon ine. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ajri rein renaaj jipañe leto letak envelope ilo raelepen rainin. Hallelujah. Tell seed eo ad ilo ad itok im katōk ine in im jej tōmak Anij kake. Kwōj pād ilo online, kwōkōṇaan leḷọk ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online, epād ilo screen ṇe aṃ. Leḷọk, ñe kwō jañin kar leḷọk, elōñ ro nukuṃ, ekwe plant seed. Hallelujah. Elōñ ke jelikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Ikōṇaan bwe kwōn tōmak ippa ilo arro errā ippān doon im tōmak kōn family ro nukūd ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn seed in kōmij itok bwe kōmin katōke. Elōñ ro nukuṃ, elōñ aṃ family member rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōmij katōk seed in āinwōt ilo am tōmak bwe Anij kwōnaaj bōktok kajjojo family kein am bwe ren jeḷā kōn kwe. Im jeraaṃṃan enaaj bōk jikin ej ilo am itok im katōk ine in. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein repojak in kōṃṃane ilo raelepen rainin. Rein rej tune in, repojak in leḷọk. Kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jouj jenaaj leḷọk. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet, kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ippa ñan 2 Chronicle 19 jebta. Ña ij riiti 9 im 10 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. 9 eoon ej wōnṃaanḷọk im kōnono ijin ej ba, ear leḷọk ñan er naan in kapilōk im koṃij kōṃṃan men ko kuṇaami ilo ami kautiej Irooj im kanooj pokake e ilo men otemjej koṃij kōṃṃani. 10 eoon, eḷaññe ro ṃōttami jān jikin kweilọk ko jet rej bōktok abṇōṇō ko aer ikijjien ro rej uror ak ro rej rupe kien, innām koṃij aikuj lukkuun kōjparok ami kwaḷọk ñan er kilen aer ekajet kōnke ren jab jerọwiwi im wōr ruōer ṇae Irooj. Ruo naan ko ikōṇaan bwe kōjro en underline ilo Baibōḷ ko ad. Juon, ej kautiej Irooj. Ruo, ej pokake Irooj. Ruo kii ko emaroñ in kōṃṃan bwe kwe im ña kōjro en jeraaṃṃan. Kautiej Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta, 9 kab 10 eoon, ej ba koṃwin kautiej Anij ilo men in jeraaṃṃan ko ami. Ebajeet? Kōnke jen jeraaṃṃan. Im men eo kein karuo ej pokake. Duteronomi ej ba koṃwin pokake im aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj aṃ im aō. Ewōr jete ri pokake im ewōr jete ri kautiej lowaan ṃwiin, en ba amen. Ruo kii ko ña ij loi jān naan kein an Anij bwe jen maroñ in jet eṃṃaan im kōrā ro rejeraaṃṃan. Nōṃba 1, ej kautiej Anij. Nōṃba 2, ej pokake Anij. Ñe jeban eṃṃaan in pokake Anij, jeban kōrā in pokake Anij, jettoḷọk jān kōjeraaṃṃan eo an Anij. Ñe jeban eṃṃaan im kōrā in kautiej Anij, jeḷā likin kōjeraaṃṃan eo an Anij. Kallimjek ṃōk armej ro me rejjab pokake. Ta eo rej kōṃṃane? Apañ. Amen. Ij ba amen. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Ñan bar riiti eoon in, ear leḷọk ñan er naan in kapilōk. Ewōr jete ej tōmak bwe eñin naan in kapilōk eo ñan kōjro? Ej ilo arro kautiej Anij im pokake Anij. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwōj aikuj juon aṃ envelope. Ilo ad itok im leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwōjeḷā ñe ewōr juon jikin jar im kwōj itok jāne, jab kōṃṃane juon ṃōttan joñoul eo aṃ ijin. Bajjek ewōr juon aṃ rūkaki eo kwōj aikuj in support e. Ak ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, kwōj more than welcome leḷọk ijo an Anij ilo rainin. Amen. Ebajeet kōnke juon ṃōttan joñoul ejjab an armej, an Anij. Im kii ko kein jej loi bwe jej aikuj in kōṃṃani, pokake, kautiej. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj leḷọk ilo online, eñin wāween leḷọk, epād ilo screen in ṃaan. Text to give, text in nōṃba ṇe 77977. Leḷọk ñe kwōj jañin kar leḷọk. Im armej ro an Anij ilo King, leḷọk ijo an Anij. Jab kọọte Anij. Ebajeet kwōnaaj bōktok jerata ñan kwe im family eo aṃ. Hallelujah. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Ij lewōj aolep armej rein aṃ rej pojak in kōṃṃane ta eo ren kar kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan er, rein rej tune in barāinwōt, kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Jesus, come on. Come on, nōbar e ijo kwōj pād ie. Jen lōñ ñan ṃaan. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Ñan eok. Kairos, Kairos is King. Ej tata. Jesus, Kairos is King. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kairos is King. Tata. Ekwōjarjar etaṃ. Aet, ekwōjarjar. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Koutiej. Leḷọk aiboojoj. Irooj. Wōj lep e, wōj aolep. Aolep kōrā ilowaan ṃwiin. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Aolep kōrā, come on. Woo! kōm ijo kwōj pād ie. Aekoutiej. Leḷọk aiboojoj. Jisōs koṃṃool. Ej wōj lep ewōr. Bar juon aolep kōrā ro lowaan ṃwiin, jen lōñ ñan ṃaan. Come on. Ej wōj lep ewōr. O, eṃṃaan im kōrā ippān doon, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Come on, press in. O, ekwōjarjar etaṃ. Koutiej. Jesus. Karabababa. Holy Ghost, come. Oñūri jān ioon mountain. Fresh fire ilo etan Jesus. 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 Woo! Shababababa. Oñūri, Jesus, oñūri ilo etan Jesus. Oñūri ilo etan Jesus. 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 Ramamamamama. Jesus, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. O, ekwōjarjar etaṃ. Ekwōjarjar etaṃ. Koutiej. Jesus. Etaṃ Irooj. Ekwōjarjar. Jesus. Oñūri jān ioon mountain ñan lọpiden neen. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij jar kōn kije ko aṃ en itok ioon. Jesus. Fresh fire ilo etan Jesus. O, koṃṃool. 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 O, ekwōjarjar etaṃ. Aet, ekwōjarjar. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie im kwaḷọk ke ekwōjarjar. Kwaḷọk ke Anij eutiej. Eutiej jān men otemjej. Jesus, koṃṃool. O, ej wōj lep ewōr aolep ñan. Aet ṃool men in joortak. Aolep ro rej tune in, come on, lelōñḷọk peim. Irooj ej uñūr eok ijo kwōj pād ie. Irooj ej bōktok kijeek ioom. Shalalabamamama. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Wōj lep ewōj aolep eok. Hallelujah. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Bar juon hallelujah. Hallelujah. Jesus. Our God great. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin men eo jej aikuji. Jej aikuji kijeek an Anij. Oh. Shalarababa. Jisōs. Jisōs, koṃṃool. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan bok in Job, 2 jebta. Inaaj riit 1 eoon laḷwaj ñan 10 eoon. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie im kautiej Anij ilo raelepen rainin. Job 2 jebta, 1 ñan 10. Eṃōj aṃ loe, kwōn ba eṃōj aō loe. Ekwe jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ro elōñ aer Baibōḷ, jouj maroñ ke riit ippān doon. Kajin Ṃajeḷ, ilo ukok in Ṃajeḷ ṇe, ejjab ukok in pālle ṇe. Mejja, jen kōnono ippān doon. Ke ejejjet raan in an enjeḷ ro bar waḷọk iṃaan mejān Irooj, Setan ear barāinwōt pād ibwiljier. Irooj ear kajjitōk ippān, kwōj itok jān ia? Setan ear uwaak im ba, iar itoitak bajjek ioon laḷ. Irooj ear kajjitōk im ba, kwaar ke lo karijera Job? Ejjeḷọk juon armej ioon laḷ eo epen im jiṃwe āinwōt e. Ak ñe kwōnaaj kọkkure ānbwinnin, innām enaaj jutak iṃaan mejaṃ im ba, naan ko renana ṇa eok. Innām Irooj ear ba ñan Setan, ekwe, aṃ wōt pepe men eo kwōnaaj kōṃṃane ñan ānbwinnin, bōtaab kwō jab ṃane. Innām Setan ear ilọk jān iṃaan mejān Irooj im kōṃṃan bwe en wōt aolepen ānbwinnin Job. Job ear ilọk im jijet iturin jikin kwōpij eo, im ear bōk juon ṃōttan blade in dekā, im kūrujḷọk mejān wōt ko an. Lio pāleen ear ba ñan e, ta ṃool ke kwōj tiljek wōt ñan Anij ke? Etke kwō jab kōnono nana ṇae Anij innām mej? Job ear uwaak im ba, Āin aṃ kōnono wōt juon kōrā eo ejajeḷọkjeṇ. Eḷaññe Anij ej jilkintok men ko reṃṃan, jej ṃōṇōṇō kaki. Etke jej jab inepata eḷaññe ej jilkintok jorrāān? Meñe Job ear ioon aolep men in kōtaan kein, ak ear jab ba ṇae Anij. Jen jar. Koṃṃool Irooj kōn naan in kōm pojak in roñjake ilo raelepen rainin. Naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Naan eo ej bōktok kajoor im kōketak kōm im kakajoor kōm. Im ṃokta jān am roñjake, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik būruōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Irooj. Clear e men otemjej ilo am pojak in roñjake naan in ekajoor eo ej itok in kōketak kōm ilo rainin. Pād ippān karijeraṃ, pād ippān armej rein aṃ. Kōketak e im kōketak er ilo am roñjake ta in kwōj jiroñ kōm. Ijo eṃwilaḷ tata ilo būruōm, naan in enaaj pād ie. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj jān kiiō ñan jeṃḷọkin jerbal in. Letok ñan eō maroñ bwe in maroñ kōnono jān naan kein aṃ rekwōjarjar. Kapit eō im kapit armej rein, katakin eō im katakin er. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Praise God. Kaṃṃoolol worship team ilo aer kate er. Kōṃṃan bwe jen pād ilo juon awa eo me jej kautiej Anij ilo ad nōbar im al im kabuñ ñan Irooj ilo jọteen in. Eo, bar juon alen, lewōj aō iọkiọkwe aolep ro raar kobatok ilo raelepen rainin. Jān baaṃle in aṃro, ṃro kōṇaan iọkiọkwe aolep family kein raar itok. Im barāinwōt aolep rein rej tune in ilo aṃ kar kobatok im ṃōttaṃ ilo service in ilo raelepen rainin. Im ewōr juon naan iar door, ak Anij ear door ilo būruō bwe in bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin. Im title in naan in jān naan kein an Anij ej ba ijin, lōke Anij ilo iien ko reppen. Lōke Anij ilo iien ko reppen. Jej kalimjek bwebwenato in Job im lo bwe Job ear juon eṃṃaan eo eḷap an jeḷā kautiej Anij. Im ejjab jeḷā wōt kautiej Anij, ak ear jeḷā kile Anij ilo men otemjej. Meñe ear face men ko reppen im raar waḷọk ñan mour in an, ak Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Job ear jab bōk ṇae Anij. Job ear jab kwaḷọk juon naan in ṇotae Anij. Job ear jab kwaḷọk an complain ñan Anij. Ak kwōjeḷā ta eo Job ear kōṃṃane? Aolep ren ba tiljek. Job ear tiljek wōt. Ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek bwebwenato im kalimjek pija in ilo an kar Job ioon men in epen ñan e. Elōñ jet iien jej ioon men ko reppen im jaje ta eo jen kōṃṃane. Ak jej kalimjek bwebwenato in mour in an Job. Baibōḷ ej ba aolepen ānbwinnin Job ear wōt. Meḷeḷein jān ioon bōran ñan lọpiden neen, aolepen ānbwinnin ear cover kōn nañinmej in. Im ijeḷā, im ro me raar pād ilo area in rejeḷā eo joñan an eñtaan, ak keñtaan an nañinmej in. Ej juon men eo me kwōmaroñ in jaje kiki kake. Ej juon men eo emaroñ in bōkḷọk ṃōṇōṇō eo aṃ, iien ko aṃ, ta eo kwōn kar kōṃṃane. Ebajeet? Kōnke Job ear lokjak kōn nañinmej in wōt ilo an kar nañinmej ak wōt aolepen ānbwinnin. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo raelepen rainin. Nōṃba 1, Job ear lōke Job ear lōke wōt Anij. 7 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba innām Setan ear ilọk jān iṃaan mejān Irooj im kōṃṃan bwe en wōt aolepen ānbwinnin Job. Meñe ear wōt aolepen ānbwinnin Job, ak Job ear jab bōjrak jān an nōbar Anij. Amen. Job ear jab bōjrak jān an nōbar Anij. Kwōjeḷā elōñ jet iien ej metak ñan eō im ej itok bwijin kain excuse ñan eō, o kwōn jab etal im jar bwe emetak ñan eō. Im ij kalimjek bwebwenato kōn mour in an Job. Job ear wōt. Job ear nañinmej in wōt. Ak Baibōḷ ej ba ear jab jeṃḷọk an Job nōbar Anij. Amen. Meḷeḷein iien ko an Job ear jab likjab. Ear wōr an iien ippān Anij. Meñe ear wōt aolepen ānbwinnin Job, ak Job ear jab bōjrak jān an nōbar Anij. Wōt ej juon nañinmej eo ekein an. Ak jej lo bwe Job ear lōke wōt, aolep ren ba lōke. Job ear lōke wōt Anij ilo an pād im eñtaan. Ijaje ewōr jete eṃōj an pād ilo nañinmej in wōt im lo joñan an eñtaan kōn wōt ilo ānbwinnin. Job ear pād ilo area in. Juon wōt, ruo wōt, ak kwōparalyze. Ak kalimjek ṃōk Job, Baibōḷ ej ba jān ioon mañwin ñan lọpiden neen. Meḷeḷein Job ear jab aenōṃṃan. Eban oktak ñan rājet bwe enaaj juon wōt ko jet. Amen. Ña ijaje wāween an kar Job kakkije. Imagine im lale wāween an kar Job pād ijin. Ear jab aenōṃṃan. Eñin unin aō bōktok naan in an Anij ñan kōjro, lōke Anij ilo iien ko reppen. Amen. 2 Korint im 12 jebta im 9 eoon. Paul ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba eṃōj letok juon utaṃwe eo ekein an bwe en bōbrae aō, bwe en bōbrae, ekein an bwe en bōbrae an utiej būruō joḷọk bōd im kōn aō lo men ko rekabwilōñlōñ. Utaṃwe in ej āinwōt rijilōk an Setan bwe en deñḷọk eō im bōbraik eō jān juwaḷōñḷōñ. 8 eoon, iar jar ñan Irooj kōn men kein jilu, ak iar jar ñan Irooj kōn men in jilu alen im iar kajjitōk ippān bwe en bōkḷọk jān eō. 9 eoon, en kar uwaak eo an. Eñin kar uwaak eo an. Aō jouj ebwe ñan eok bwe aō kajoor alikkar ilo aṃ ṃōjṇọ. Innām eḷap aō ṃōṇōṇō bwe in kōmmejāje kōn ṃōjṇọ ko aō, bwe in eñjake kajoor an Kraist eo ej kōjparok eō. Amen. Jej ḷōmṇak, jej ḷōmṇak kōn iien ko reppen jej iiooni. Emaroñ in ilo nañinmej ko ilo ānbwinnid, ak emaroñ in iien ko jet. Ak rainin imaroñ ke encourage eok im kōketak eok. Lōke Anij ilo iien ko reppen. Lōke Anij ilo iien nañinmej. Lōke Anij ilo aṃ pād im make iaam. Lōke Anij ilo aṃ ṃōjṇọ. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane rainin? Jej aikuj in lōke Anij. Armej ro ṃōtta im raar kobatok ilo raelepen rainin, kōjro jab maroñ kōṃṃane. Kōjro jab maroñ in fix e ta eo kōjro maroñ in fix e. Ak jej aikuj in lōke Anij. Job ear lōke Anij. Men eo kein karuo, an kōrā eo ippān Job respond. Jen lale an kōrā eo ippān Job respond. Ilo 8 kab 9 eoon, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, Job ear ilọk im jijet iturin jikin kwōpij eo im ear bōk juon ṃōttan pilej dekā im kūrjḷọk mejān wōt ko. Lio pāleen ear ba ñan e, ta ṃool ke kwōj tiljek wōt ñan Anij ke? O, imaroñ ke rephrase e kajjitōk in, ta ṃool kwōj tiljek wōt ñan Anij ke? Ilo aṃ ioon men ko reppen. Amen. Ta ṃool jej tiljek wōt ñan Anij ke ilo ad ioon men ko jej iooni rainin? Ear waḷọk ñan liin ippān Job. Ilo an kar ba ñan ḷein ak ba ñan Job, ta ṃool kwōj tiljek wōt ñan Anij ke? Etke kwōjjab kōnono nana ṇae Anij innām mej? Ta eo jej lo ijin? Jej lo bwe kōrā in ippān Job ear kalimjek ta eo ear waḷọk ñan Job. Ear waḷọk ñan Job ilo an meḷọkḷọk ke Anij eḷapḷọk jān nañinmej in wōt in. Amen. Elōñ jet iien jej meḷọkḷọk im weḷọk jān Anij kōn ta ko jej iooni. Jeḷak ioon nañinmej, jebōjrak im mijak im bōktok ṃōjṇọ. Ak eñin men eo jen kar kōṃṃane ej kūr ñan Anij. Mour in tōmak eo an Job ear pen wōt. Meñe kōrā eo ippān ear kwaḷọk juon naan eo Job ear jab ṃōṇōṇō kake. Ak Job ear lōke wōt Anij. Amen. Ewōr jet ej lōke wōt Anij ilo an ioon men ko reppen. Amen. Ewōr jet ej lōke wōt Anij ilo an ioon bill ko an reppen. En ba amen. Emaroñ ke ba ñan eok, lōke wōt Anij. Ña ijjab jeḷā ta eo kwōj face e rainin. Ak ilo aṃ lōke Anij, Anij ej kōpeḷḷọk kōjām. Ilo aṃ lōke wōt Anij, Anij ej kōpeḷḷọk kōjām ñan eok bwe kōjro en maroñ lo breakthrough. Mour in tōmak eo an Job ear pen wōt. Meñe kōrā eo ippān ear kwaḷọk juon naan eo ear jab ṃōṇōṇō kake. Ak Job ear lōke wōt Anij. Kajjitōk eo in ñan kōjwōj, jej ke lōke Anij? Jej ke lōke Anij ilo iien ko reppen? Jej ke lōke Anij ilo ad ioon men ko jej iooni ilo kajjojo raan? 10 eoon Job ear respond. Job ear uwaak im ba, ein aṃ kōnono wōt juon kōrā eo ejajeḷọkjeṇ. Eḷaññe Anij ej jilkintok men ko reṃṃan, jej ṃōṇōṇō kaki. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ñe ej ioon men ko reṃṃan? Jet iien jeḷak ioon men ko reṃṃan Anij ej letok ñan kōj, jelukkuun ṃōṇōṇō. Im ḷak ioon men ko reppen, jejaje kajjien Anij. Ear waḷọk ñan kōrā in ippān Job. Im joñan an kōrā in ippān Job weḷọk, lale respond in an. Job ear uwaak im ba, ein aṃ kōnono wōt juon kōrā eo ejajeḷọkjeṇ. Eḷaññe Anij ej jilkintok men ko reṃṃan, jej ṃōṇōṇō kaki. Etke jej inepata eḷaññe ej jilkintok jorrāān? Meñe Job ear ioon aolep men kein, ak men in keintaan kein, ak ear jab ba ṇae Anij. Jet iien jeḷak ioon men ko reṃṃan, jej ṃōṇōṇō. Jeḷak ioon men ko reppen, jej jino ad būroṃōj. Jemes 1 jebta, 2 ñan 4 eoon ej ba, ro jeiū im jatū, koṃwin watōk koṃ ri jeraaṃṃan ilo mālejjoñ otemjej rej jelōt koṃ. 3 eoon, kōnke koṃ jeḷā bwe ñe tōmak eo ami ej anjọ ioon mālejjoñ kein, ej waḷọk ami maroñ in kijenmej. Amen. Innām ami kijenmej en pād ippemi ñan jeṃḷọkin im jab ṃōjṇọ, bwe koṃwin weeppān im eiio im jab likjab. Emaroñ in juon kajjitōk ñan kōjro. Ewi wāween aō ri jeraaṃṃan? Ewi wāween aō juon ri jeraaṃṃan ilo aō ioon men ko reppen? Kōnke ilo aṃ tiljek im jab ebbeer, Anij ej lewōj ñan eok breakthrough jān ta eo kwōj ioone. Amen. Job ear lo breakthrough ilo an lōke wōt Anij. Job ear lo breakthrough. Ewōr jet ekōṇaan lo breakthrough ilo mour eo an? Ewōr jet ekōṇaan lo an Anij kwaḷọk an aiboojoj ilo e? Lōke wōt Anij. Armej ro an Anij, eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane ej lōke Anij. Ebajeet? Kōnke Anij ej own i aolep men, lañ kab laḷ. Im eḷap jān ta eo kōjro jab maroñe. Amen. Men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Lōke wōt Anij. Wiik eo kiiō ijaje, ta eo kwaar ioone? Ta eo kwaar face-i? Ak imaroñ ke ba ñan eok, lōke wōt Anij. Ña ij jab kea ta eo kwōj ioone. Ta eo kwaar ioone ilo wiik eo kiiō. Emaroñ in juon men eo epen ñan eok. Ekwe, jen kalimjek bwebwenato in mour in an Job. Ta eo ear kōṃṃane? Ear lōke Anij. Ear lōke Anij. Job ear lōke Anij. Kwe im ña kōjro naaj lōke Anij. Ilo arro ioon men ko reppen. Emaroñ ilo ājmour. Emaroñ ilo relationship. Emaroñ ilo family. Emaroñ ilo jikin jerbal. Lōke Anij. Amen. Jen lōke Anij. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jen lōke Anij. Eñin naan eo ñan kōjro ilo wiik in. Bwe jen lōke wōt Anij. Meñe jenaaj ioon men ko reppen, ak jejeḷā wōn eo jen lōke. Meñe jenaaj ioon nañinmej ko reḷap, ak jejeḷā wōn eo jen lōke. Meñe jenaaj ioon men ko reppen ilo mour in pālele, ak jejeḷā wōn eo jenaaj lōke. Jenaaj lōke Anij ilo iien ko reppen. Jutak ijo kwōj pād ie. Jenaaj lōke wōt Anij. Job ear lōke Anij. Job ear lōke Anij. Im jej kalimjek bwebwenato kein. Bwe Job, meñe ear ioon men in, ak ear jab meḷọkḷọk Anij. Ear jab meḷọkḷọk Anij. Jen kautiej Anij ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Wōn eo kōjro ej lōke? Ej Anij. Im ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj im kōjeṃḷọk iien in. Ikōṇaan kwaḷọk kajjitōk in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo rainin, kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ak imaroñ in ba ejako Jisōs ilo būruōṃ. Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn itok im roñ ta in kōjro ar roñjake. Kwōj pād lowaan ṃwiin, ak bōlen kwōj pād ilo online. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Kwō jañin katūt eok ippān Jisōs. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Im rainin, ña ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar itok ilo rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs. Kwōkōṇaan itok ñan Irooj. Bōlen kwaar juon ri-jerbal elōñ iiō remootḷọk. Im ālikin jidik iien kwōj bar oktakḷọk. Ña imaroñ ke ba ñan eok im encourage eok. Jañin jeṃḷọk kūr eo an Anij ñan eok. Kūr eo an Anij ej ñan kwe. Kwaar itok ilo rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe kwōkōṇaan itok ñan Irooj, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im inaaj tōl eok ñan Jisōs. Ñe kwe in, ilo an wōnṃaanḷọk the worship im tōl kōj. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Jisōs ej kōnono ñan eok, wōnṃaantak. Jab kewaane iien in, iien in ej ñan kwe. O Irooj, koṃṃool. Aet, kūr eo an Irooj. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Bōk aṃ peran. Irooj ej kōnono ilo būruōṃ, wōnṃaantak. Āliktata, ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ña ij kōttar eok. Ewōr ke eṃṃaan? Ewōr ke kōrā? Youth, young adult, kwōkōṇaan itok ñan Jisōs. Wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online, likūt ilo text ṇe ba ña in juon. Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon āliktata? Kwōmaroñ in ba rikaki eṇ ej lukkuun akweḷap. Ña ij akweḷap bwe kwōn jolōt mour indeeo. Ña ij jab kea ñe kwō ban jar ijin ak kwōn pojak ñan itok eo an Jisōs. Ewōr ke juon āliktata? Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Ña ikōṇaan bwe aolep ren naan eok naan in jar kein. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn armej rein raar jar jar in. Letok ñan er kajoor. Wāween aer naaj ilọk jān ta kein renaaj iooni repen. Ilo wiik in, Jisōs, kōmij aikuj eok. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Hallelujah. Koṃṃool Anij. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj jepḷaak jān ijin. Pād ippaṃ ilo rainin. Seal e naan in aṃ ilo būruōm. Aet kōm jeḷā wōn eo kōm naaj lōke ilo iien ko reppen kōm naaj iooni. Kōm naaj lōke wōt Anij. Anij eo ear kōṃanṃan kōm. Anij eo ej ukkutuaṃ bwe kōmin mour. Kōm naaj lōke wōt eok ilo men otemjej. Ilo iien ko kōmij jab maroñ. Ilo iien ko kōmij aikuj eok. Im ilo iien ko reppen kōm naaj lōke wōt eok. Seal e naan in ilo būruōm, kōmin mour kake. Aolep ta ko kōm naaj iooni ilo wiik in. O Irooj, kōm ban ebbeer kōnke kōm jeḷā wōn eo kōm naaj lōke ilo iien ko reppen.